Nama ibu siapa bu? Saya sendiri. Kenapa ibu sih? Sering pusing. Sekarang selain doain apa yang ganti ibu? Apa yang nangis? Ibu lagi ngerasa sakit. Apa bu? Sekarang ibu telah disembuhkan. Sekarang sakit apa? Sudah lumayan. Oke Tuhan, saya tolong Sekarang tadinya padam, sekarang terang. Sekarang sudah nggak pusing lagi bu. Siapa yang sembuhkan ibu? Siapa yang menemani ibu? Yesus. Amin. Apa yang Tuhan Yesus memberkati ibu ya? Kita percaya. Iya.